Сустрэча майстроў слова і мастакоў, арганізаваная таварыствам дзіцячых пісьменнікаў. Завітала на мерапрыемства і наша здымачная група. Сустрэча, прысвечаная літаратурнаму конкурсу «Маё касмічнае дзяцінства», наладжана стваральнікамі таварыства «Планета дзіцячай кнігі» Наталляй Андрасюк і Кацярынай Залескай. У творчай скарбніцы пісьменніц апавяданні, казкі з яскравымі, незвычайнымі персанажамі, якія прыцягваюць увагу маленькіх чытачоў. Им нравятся персонажи веселые, яркие. Вот коты нравятся, да, Котовасии, потому что там все герои со своим характером. Может, они чем-то похожи на людей, может, поэтому и нравятся. И, конечно, детям интересно читать про самих себя, то есть про детей. Герой, персонаж, ребенок всегда будет ассоциироваться с собой, всегда интересно читать и думать: вот это кто-то похож на меня, у меня такие же были ситуации, это мне близко. Мне кажется, эти истории интересны детям. Ну, плюс какие-то существа, возможно, которых нет на самом деле, да, вот как привидение, это может быть мой друг какой-то. Мерапрыемства прайшло ў фармаце знаёмства і размовы. Дзіцячыя пісьменнікі з розных гарадоў нашай краіны расказалі пра свае кнігі, пра гісторыю іх стварэння і цяжкасці, з якімі сутыкнуліся майстры слова падчас іх напісання. Таксама творцамі былі акрэслены актуальныя тэмы, узняты надзённыя пытанні ў галіне літаратуры і вызначана роля аўтараў дзіцячых твораў у сучасным грамадстве. Очень важная роль детских писателей в нашем обществе, потому что все, что закладывает книга, она остается надолго. Я даже помню, как я сейчас уже в зрелом возрасте беру книгу из детства, смотрю на корешок, и у меня целые образы возникают, цитаты и картинки, и ты окунаешься в эту атмосферу. То есть нам кажется, возможно, что это небольшое такое влияние, на самом деле оно огромно. Сустрэча, што прайшла ў музеі Коласа, дала магчымасць пісьменнікам пазнаёміцца з творчасцю адзін аднаго, а таксама пераняць каштоўны вопыт працы над дзіцячымі творамі.